Deunaw yn y dosbarth. Digon o waith o flan Betty French. Mae'n disgwyl I fi fel bod I wedi dod ar rhes na mlaen a rhoi nhw mewn tyn bach o order. Dwi ddim wedi bennu berniadu I fod yn glir, ond y ceffil bach hyn fe ddewisodd I hwn I ddod mlaen gynta, a ddi fel bod I'n trio gwerthu hwnna gynta ail trydydd a nawr gewn nhw'n gerdded mas iddi gael golwg arnyn nhw yn erbyn ei gilydd. Cymeriad fan hyn? Odi, mae'n disgwyl llond I got. Odi. Llond I got. Cael sport trwy dyrnod. O'n I siarad ar hywyn wedi bod yn paratoi y ceffylau ar gyfer cystadlaethau bore yma, lan am bedwar y bore. Pan ych chi'n meddwl am yr holl waith sy'n mynd mewn I baratoi ceffyl ar gyfer y diwrnod mowr, wel, trwy'r flwyddyn, cadw llygad ar ddatblygiad y ceffyl, a pan mae'n dod i'r diwrnodau olan y cyn y diwrnod mowr, ynddo fe? Y paratoadau noson cyn I, bore wedyn ni. Mae fe tipyn o waith yn y gyd lle I weithio ti. Wel, ti'n gwybod yn union yn dwyt gyda. O, diori. Mae rhaid bod y ceffil yn cyrraedd y cilch cyn bod ti'n dechrau cystadlu. Ie. A fel wyt ti'n gweud, y tipyn bach o waith I gael nhw i'r cilch hyn. A golchi nhw'n y nos, a maen nhw'n penderfynu rholio, maen nhw'n ambell I beth dros nos. Yn ambell I beth. Gofod ail olchi yn y bore. Gallu di garthu mas, cam I nwy ti moyn, a fe ffindio nhw rhywbeth yn cornel rhywbeth. Betty wedi dewis rhywbeth I ddod i'r brig I Rosie McKenzie, Nyn Woods Fernando, ceffil Palomino. Mae wedi dewis ar hyn o bryd. Ond i'r berniadu ddim wedi bennu tôn. Dim bod y cerdyn yn mynd mas, a dyma fe, 22. Wedi fagu gan Mr Wall. Row Fantina Ottoman y march a Nyn Wood Fantasia y gaseg. Felly yn y safle cynta ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd, ac yn ail ar hyn o bryd, Toy Town Tornado I Martin Owen. Ond fe welon ni Betty French yn newid pethau yn yr eiliadau ola ddo yn do, fe ddath yr ail, yr un oedd yn yr ail safle yn cynta. Ie, gallu ddigwydd, gallu ddigwydd. Yn drydydd ar hyn o bryd, tu'r ceffil bedwyr I Lindsay Dowling, gan y march cemais Hey Bob. Ac y fam ti'r ceffil bore ebryll. Hey Bob, mae rhaid I wrthyn. Mae'r enwau hyn yn mynd y wath, mae'r rhaid gweud. Beth ddigwyddodd I Fred a... Fi'n gwybod. Nedi a pethau chrwydd fel yna ni gael gweud. Mae yna torcoed aftershock hefyd, mae hwnna ni'n bach ddifur. Mae enwau da mae blwyddyn hyn. Mae nhw'n mynd yn odd, mae'r rhaid gweud. Dyma Betty. Pwyso a mesur, wrth gwrs. A mae'n disgwyl fel bod steward da gyda ddifyd. Mae hynna holl bwysig. Dwi beti ddim goffod symud gormod. Dim ond gweith o'r steward yn y glas. A gaf I hwnna, gaf I hwnna. A mewn â nhw. Mi fyddi chwilio mae'n siŵr am... Y patrwm pert yna, sydd yn perthyn yn draddodiadol i'r adran A, yn y pen. Ie, fel o'n i'n gweud, mae yna ddau batrwm I gael yn yr adran A, I fi, wyth am oedd. Ond mae yna batrwm, ti'n gwybod, sy'n popeth dylai fod yn Gymraeg, ond wrth gwrs rhywbeth, fel maen nhw'n galw poni mynydd, sy'n pen tyn bach yn fwy pert, yn fwy sgwar, glistau bach, a lliged mowr, mas o'r pen mewn ffordd. Dyna beth mae Betty yn hoff iawn, ond mae'n rhaid gweud, mae'n I dewis yn ei feiliad da, ond ar ben popeth da Cymraeg, mae'n edrych am ben bach da. Felly ni edrych ar Betty French yn beirniadu drwy'r dydd. Mae yna rhywbeth atyniadol iawn yn y ffordd mae'n edrych ar y cyffylau yn cerdded nôl ymlaen. Mae yna bron y bwrdd chi'n darllen I meddwl un, dych chi? Ie. Mae llyged ar y gwaith, mae'n rhaid gweud. Mae'n tipyn o beth I sefyll yn y cilch nawr. Ti'n gwybod bod rhyw 200,000 o bobl rownd y cilch, heb law pwy sy'n gwylio gedre, ynddo fe? A mae'r ambell I berson yn becso tyma bach o byddi hwnna. Wi ddim yn credu bod Betty a llygad ar dim byd arall, dim ond cyffylau, ynddo fe? A fel a dylai fod? Dylai fod, ie wir. A dyma ni, hele, fod ti'n gweud, mae bethach yn gallu newid o dan Betty, a ni'n gweld yn digwydd to fan hyn. Dyw I ddim ofn newid bethach ar y foment ola.
Mae'n reit lan. Da iawn Don Grwm, wy'n gweld a Everdem Stardust wedi dod yr holl ffordd lan y lein. Mae'n ni cael ond fath, mae wedi penderfynu. Cadw ei le ar y brig i Mrs Rosie McKenzie yn y pellter 22, Nyn Woods Fernando. Yn cael ei fagu gyda Mr Wall, Rowe Fantina Ottoman ac allan o Nyn Wood Fantasia. Mae rhosglymau a charadiau cynta'r dydd mas. Chwer y teg i Mrs Betty French, mae wedi gwneud ei phenderfyniad ac dyna ni. Llon gyfarchedau gwresog i Nyn Woods Fernando yn eiddo i Mrs Rosie McKenzie ac yn ennill gyda dosbarth yr ebolion blwydd ddod gyda'r adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Martin Owen, Toy Town Tornado yn ail, wrth y march criceth arwr ac allan o Boothstail Dotyn. Ac yn drydydd i Lindsay Dowling. Tŷ'r ceffil bedwyr wrth cemais ei bob ac allan o tŷ'r ceffil bore Ebrill. Mae'n olwg, mae'n y bictiwr pert iawn yn perthyn i'r enillydd yn dwys. A dyn ni'n ôl ar y lliw, Heledd, fi'n cofio blwyddyn diwetha. Ti'n hoff iawn o'r Palominos, yn dwi'n ti? Na, wy'n edrych ar y pen, wy'n edrych ar y patrwm, wy'n edrych ar y lliged. Ti'n addo? Falle bod ag ymysgedd. Ie, na di, mae Betty yn hoff iawn o tyma bach o liw, ti'n modd yr dyn neu'r Palomino fel un i'n gweld ti flan i ni nawr, ond fi'n siŵr mae Betty a digon o liwi eraill, fe dim y lliw wneud gwahaniaeth iddi hi. Mae'r patrwn o poni bach hyn wedi plesio ddi. Wyt ti'n cytuno? O dw. Dim wedi gweld yn symud, ond ie, o beth weles i. Byddwn ni'n bles iawn, byddwn ni'n credu tawn na beth dyle Betty fod yn hoff iawn o. Credu bod Nyn Woods Fernando eisiau gwneud yr glori run fel maen nhw'n galw. Odi, mae hi eisiau mynd, dwi'n credu. Mae wedi gallu bwla bore yma. Mae canlyniad cynta'r dydd yn mynd i'r rhan gogleddol y prif gylch lle ni wedi bod yn cadw llygad ar yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, a dosbarth y bolion blwydd ddod. Ar wobr gynta, y mynd i Nyn Woods Fernando yn eiddo i Mrs Rosie McKenzie. Llon gyferchad y mwr iawn iddyn nhw. Oeddi, mae hwn yn symud yn bert. Mae fe'n symud yn bert. Balans gyda fe, ti'n bod. Mae fe'n trafeili'r car yn defnyddio bob gos.